Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón ziín fotó tula giyé, ibá de asé Malaysiar zibá foreign minister asé, zibár nam Saifuddin Abdullah, Daktor Saifuddin Abdullah zibá asé, ibá de asé Bormar mazé visit goijjé de, ére de asé Daw Aung San Suu Kyi zibá asé, extremist, vigilantes, genocider, Daw Aung San Suu Kyi loiyóre de asé boitók goijjé. Boitók goijjé de gotá hailla, hás gorí Daktor Saifuddin Abdullah ibár delegation loiyóre de asé, Daw Aung San Suu Kyi loiyóre tará de asé dini decor de asé taalukor baade hotá hoiyé, baade de asé ar Rohingyar issur uore discuss goijjé, Rohingya koum Bangladecót asé de inore keéngorí wafes loi zai faribó, ar decór bútore ziín refugee camp ot asé manúic, inore keéngorí displacement hótom gorí faribó, de asé hondilla development goríyore de asé Rohingya refugee ókkol Bangladecót loi zai faribó, ar de asé keéngorí de asé zetará genocide goijjé taráre sóiyi de asé justice or mukámuki gorai faribó, sóiyi inquiry gorí faribó. Daktor Saifuddin Abdullah ye Aung San Suu Kyi loi ze tomma dol óiye, e tomma ze de asé aró keéngorí decór bútore humanitarian assistance, Arakan state or mazé manúic fúka, wacá, tirícca, manúicor displacement, manúic solafirar pabondi, iín keéngorí hótom gorí faribó. Arakan state or ze ekkán problem, yiánore keéngorí improvement gorí faribó, yiánor uore discuss goijjé, yiáno zana giyé. Ar de Malaysia de asé hár time mazé Arakan state or mamalar mazé tará de asé beci othor, tará de asé Rohingyar crisis yián keéngorí hótom gorí faribó. Ar de asé ASEAN dec hísabe ekkán zimmadari hísabe de asé hondilla goríyore de asé yiánore hótom gorí faribó. Malaysia yiánor mazé othor roiyé, yiánore Aung San Suu Kyi re de asé yiáno zanaiyé de, yiáno hóbor mazé leikké hísabe onora muntu jinis yiánore yó confirm gorí diya giyé de eriya. Yián mazé ziyán news tula giyé eri, zibá Facebook asé eriya, Facebook company, Zuckerberg, 2018 or mazé zibá niki UN or fact finding mission e report nelaiyé, zibár mazé Facebook or zoriya genocide gorí fare de yiánore tará de asé, tará ziyán report nelaiyé, report or mazé leikké uá. Toi ehón de asé Facebook e e foijjonto ino de Bormar de asé extremist wera tuite ar de asé military ókkol tará Facebook or zoriya de asé genocide ore de asé aró fura decór kuna kuna de asé sarai zagói de endilla. Engori de asé hatred de asé, hate speech baade de asé hatred, maincóre hingsa, noforot félai de Facebook or zoriya, social media r zoriya. Etolla zibá niki Patrick Coyle zibá hoór eriya, ite hoódde ki 2 bosór ottún aró beci ói giyé UN e fact finding mission or report ottún nelaiyé. Yar baade yó aijjó foijjonto de asé South Asia r mazé hás gorí Bormar mazé de asé, e de asé aijjó foijjonto de asé Facebook e fura de asé genocide bon gorai no farer, Facebook or zoriya, social media r zoriya genocide aró beci ór. Etolla Facebook hoódde ibáre de asé, tará kiyólla aijjó foijjonto de asé genocide bon iya gorai no farer. Mogor de asé Borma ókkolor de asé ziín niki Facebook account ókkol asé, iín bon gorai no farer. Ar genocide ore de asé bon gorai no farer. Yián beci importance. Social media r mazé Facebook e de asé kiyólla tará de asé Borma koumore tará furafuri bon gorí no farer. Hate speech mani hingsa, noforot hoódde ibá de asé social media r zoriya baredde, Bormat etolla genocide continue jari asé de. Toi Facebook company re de asé hóbordari gorar baade yó de asé aijjó foijjonto kiyólla no farer. Etolla Facebook company lla buliyóre añárar de asé fura world or mazé Rohingya asó, onora Facebook company lla onorattu de asé case gora foribó. Innocent Rohingya ókkolore de asé Facebook e, Facebook or zoriya de asé mani noforot de hingsa félanor zoriya Rohingya koum de asé dukkót forer. Toi Facebook e de asé kiyólla tará de asé bon gorai no farer. Etolla onorattu de asé world or mazé zetukkún Rohingya ókkol asó, hás gorí toi Facebook company zibá Zuckerberg asé, Facebook company lla buli tuáñra social media lla tuáñra de asé case kúli do. Genocide or de asé charge or mazé tattú yó de asé insafor mukámuki ówa fore fon. E Zuckerberg ottú yó de asé, tattú yó insafor mukámuki ówa fore fon. Tattú yó de asé genocide or charge or mazé Rohingya koumore de asé genocide goredde yiánor mazé te yó involvement asé de yiánore de asé talla case kúli do. Talla de asé world court or mazé talla de asé case kúli do. Noóile Borma koum inore de asé bon gorai no faribó. Etolla hoóidde Facebook company lla de asé case kúlon beci important óiye. Yián hoité mone hoór. Hámaka news yián hoó forer. Malaysia de asé ICC r mazé, ICC r bútore join óilde dec. ICC r mazé de asé tará submission goríyore tará de asé ICC r mazé join óil baade Saifuddin Abdullah nize hoóilde ki, Mahathir Mohamad nize hoóilde ki, añára ICC r mazé de asé join óiyi, añára de asé Rohingyar mamala Bormar de asé ICC r mazé tuliyum en hoóil. Doktor Mahathir Mohamad gotá hailla press conference goijjé de eçe hoiyé de ki, kessú de asé dece, kessú maincé de asé, taré Malaysiar de asé ICC tháito no der, tarattú bola zuri withdraw gora forer, ICC ttú neeli de ya forer. ICC ttú itarattú withdraw gora forer, neeli de ya forer, ICC thái no farer. Ei hísafe Malaysia ICC tákile Cina, Borma inolla problem or, ei hísafe tara manúic di ICC mazé táki no fare, fon endilla uggwá plan wa goijjé de. Te ehón Rohingya koumolla buli de asé ASEAN decor bútore dui nombor dec, ziyán niki Rohingya koumolla buli zane de male ar de asé Bormar de asé extremist ókkolore ICC court ot tuliyore de asé justice or mukamuki goraibálla furafuri toiyari asé de dec óilde Malaysia. Za Malaysiar ICC mazé tákito no der, ICC ttú withdraw gora forer, tarattú ICC ttú neeli de ya forer. ICC mazé goille, iya tarattú aijjó mac, dui mac no óite tarattú ICC ttú neeli withdraw gori de ya forer. Yián de asé Mahathir Mohamade press conference gori, media conference gori, uáno hoi diye de ki, kessú maincé, kessú dece de asé, añáráre ICC táito no der, añárattú withdraw gori neeli zago forer. Ei hísafe Malaysia ttú onno option loiyore Rohingya koumor insafolla za foribo. Toi ICC no fare de óile Malaysia ICJ mazé goliyore, International de asé Court of Justice ziyán asé, yíanot zaiyóle Rohingyar issue re de asé tuli ana foribo. Malaysia de asé, ode de furafuri de asé, rastat asé, tara Rohingya koumor ham gori zaibálla. Toi kiyólla Bormare hámaka insafot ana foribo. Mozlum Rohingyattu insaf fa foribo duniyair uore. Kiyólla mozlum Rohingyare tara de asé ektorfiya genocide gori zadde etolla hámaka hámaka de asé Rohingya koumottu insaf fa foribo, insaf dibolla endilla dec ókkol tiya foribo. Toi ASEAN or bútore de asé Malaysia hoó de yián de asé second, de asé Rohingyar favor or mazé ar Rohingyar sáat loi ham gori zadde dec. Yiánore aijja ICC de asé team or bútottu tarare de asé withdraw gora forer, neeli zago forer, tarattú héddur toiyari, tarare éddur gori felaiyé, tarare éddur pressure di ICC ttú nelai felar. Tara ICC team or bútore goille, kintu tarare nelai felabar kiyólla, tara de asé Rohingyar mamalare front page ot loi de tolla, kessú dece de asé complain goijje, ba ze yiánor zoriya tarattú neeli zago forer. Kessú manúic, ziba Doctor Mahathir Mohamad asé, iba de asé press conference goijje de hoiyé de ki, kessú maincór zoriya de asé añára tái no farir de, añárattú neeli zago forer de. Yiántu ziyán niki news tula giyé eriya, UN fears thousands of Rohingya killed in Myanmar attack. UN e de asé fear ot asé, Rohingya ókkolore attack gori marer de yiánot en hoiyé. Toi yián de asé gotá hailla 8 tarikot. Toi UN or de asé ziba spoken person asé eri, híba ye ziyán report nelaiye. Toi añára de asé fisottu report goijjí de, report or mazé de asé 30 zonor uore de asé manúic missing asé en hoilam. Toi yiánore de asé ki hoiyé spoken person Ravina Shamdasani ziba asé eriya, Office of the High Commissioner Human Rights Geneva, 30 zonottún aró uore manúic asé missing ói giyé de asé, moijjé baade de asé, zedukkún moijjé, zedukkún iya óiye, inor report baade. Gotá hailla abbar de asé, UN ottu de asé, yiánore highlight gori deháiye de kiyólla, añára itarare de asé report di de, 30 zonottún aró uore manúic missing óiye de asé, inor honókkan de asé detail information fa no zar. Manúic inore de asé tuaito giyé de manúic, toi manúic in de asé lon no far. Endilla ekkán information añára de asé UN or mazé di de asé. Toi yiánore de asé tara gotá hailla highlight goijjé. Toi yián de asé odode añára ze zattoro loiyore de asé, UN or mazé de asé di jinis yián odode tarattú añárare de asé confirm gori de. Toi onora zanibálla buli jinis yiánore de asé confirm goijjí de. Toi Butidong Township or mazé barbar de asé attack ókkol gorer uwa. Yar mazé ziyán news tula giyé eri, iba Malaysia mazé 12 April or mazé de asé óibo de. Conference iba de asé ziba niki MAPIM ziba asé eriya, MAPIM or ziba, iya president asé zibar nam Tishko Azimi hoó de iba eriya, Tishko Azimi ziba asé eriya, Abdul Hamid, iba ar de asé ziba niki Rohingya ttu Mister Jafar Ahmad bin Abdul Ghani, President of the Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia r de asé Mehrum or de asé President, iba loiyore. Te conference iba cukkurbar din, 12 April or mazé. Agenda óilde current situation in Rakhine and the analysis action plan to do MAPIM and Mehrum press release the memorandum to UN. Toi yián de asé tara ziba niki MAPIM asé, iba óilde de asé ziba Sirko Azimi ziba asé eri Abdul Hamid hoó de iba, iba de asé Malaysia r uggwá NGO r president. Toi iba ar de asé Mehrum or de asé president Jafar Ahmad bin Abdul Ghani. Tara de asé conference ibattú de asé current situation Rohingyar ehón halot solot de inot de, ar de asé analysis gori ore Rohingyar issue re de asé hondilla gori ani faijje, inor ekkán memorandum óibo, yián ore de asé UN or mazé pec goribo. Toi tara de asé fura preparation, tara goto hailla November or mazé de asé tara, ziba niki Mister de asé Jafar Ahmad Abdul Ghani, iba de asé de de asé midiyar mazé intarviu goijjé, baade de asé konfarensor de asé aró preparecon ókkol tará de asé gorér. Toi hás gorí Malaysiattú de asé beci precaror mazé raikké Malaysiar gormentoré, NGO ókkolor sát loi Malaysiar gormentoré de asé beci precarot raikké, Bormare zene fare ene de asé insafor mukámuki goráibálla, Rohingya koume insaf faibálla buli tará furafuri ham gorí zar. Onora zanibálla yiánoré de asé onorar muúntu tuli dóra giyé dé.